Ndikulandireni ku lesson number 4 imene tikufuna tiphunzire kuti kodi tingayidziwa bwanji kuti nyimbo ili ndi mabeats 2, 3, 4, 6 ingati choncho. Kodi nyimbo ili tingadziwa bwanji kuti kapena kuti tingadziwa bwanji kuti nyimbo ili ndi mabeat otere. So ndizophweka ndipo phunziro lake ndi changu. Choyambira chimafunika uone pamene pali mabala ine ako ena timati mabala major, tikati bala major kana bala ine ndi E line yaitali ili apa ndipo peze pamene papezeka bala ine komanso pamenenso papezekanso bala ine ina. Okay, ngati E ndi E tili ndi mabala ine awiri amene, then umafunika uyambe kuwerenga bala ine yoyambirayi kuphatikizapo ma full beat amene ali pakati pa mabala ine awiri awawa kuti ali bwangati. Ndipo mukapeza nambalayo imeneyo ndikuti ndi namba ya mabeats ya nyimbo imeneyo. Mwachitsanzo tili ndi bala ine, tili ndi bala ine E. Okay, so ndanena kuti tiyamba kuwerenga bala ine E yoyambirayi. Mwanjira ina ndikhoza kungoyena kuti pa mabala ine awiriwa mukamawerenga ma full beat muphatikizaponso bala ine imodzi. Ndikutanthauza chani? Tili ndi full beat ngati iyi apa 1 2 3. Ngati muli ma full beat awiri atatu ndiye mumatengaponso mumawerengeranso ndi bala ine imodzi, ndiyoti pa awiriwa mutengapo imodzi. Ngati muyambire E inayi simuyiwerengera, ndiyoti akhala 1 2 3 4, ndiye kuti nyimboyi ili ndi mabeat 4. Ngati bala ine iyi simuyiwerengera ndiyoti mukayamba kuwerenga full beat 1 2 3 4, ndiye kuti nyimboyi ili ndi mabeat 4. Tiye tipiteni ku nyimbo ina, tiyese number 2. Ngakhale iweyo usadziwe dododo komano mabeats kungoyiona mmene ililimu ndizophweka kudziwa kuti nyimboyi ndi mabeat angati. Apa tikaonetsetsa yamba ndi manotsi bala ine ili mkati. So tili ndi bala ine E ndiye tili ndi bala ine ina E. Ndiye ndayena kuti ngati timawerenga ma full beat kuphatikizapo bala ine imodzi pa mabala ine awiriwa. Pa nyimbo iyi ndiye tili ndi 1 2 3 4, ndiye kuti nyimbo iyi ili ndi mabeat 4. Tipite pa nyimbo ina tili ndi bala ine ndiye tili ndi mabeat 1 2 3 4, ndiye kuti nayonso ili ndi mabeat 4. Chabwino, tiye tioneni nyimbo ina ngati nyimbo number 7 number 6. Nyimbo number 6 ili mabeat angati? Mukhoza panga pause video ndi kuwerenga kuti mabeat ali kwa angati. Tili ndi bala ine ndiye tili ndi mabeat 1 2, ndiye kuti nyimbo number 6 ili ndi mabeat awiri. Nanga nyimbo number 7 ili ndi mabeat angati? Mukhoza panga pause video ndi kuwerenga kuti apa mabeat ali kwa angati. Tili ndi bala ine, tili ndi bala ine. Tiyamba kuwerenga bala ine 1 kenako 2 3, ndiye kuti nyimbo number 7 ili ndi mabeat atatu. Ndiye mukhoza kuti tapeza nyimbo zimene zili ndi mabeat awiri, tapeza nyimbo zimene zili ndi mabeat atatu, tapeza nyimbo zimene zili ndi mabeat 4. Chabwino, tiyeni titsetseke pang'ono tifike ku nyimbo number 77. Nyimbo number 77 imene amayena kuti kufunatu ndi mtima wonse. Ngati mwayipeza nyimbo number 7 kodi mukayeza kuti nyimbo number 77 mukayeza kuti ili ndi mabeats angati? Pa nyimbo number 77 choyambira pezani pamene pali mabala ine anu. Mwachitsanzo nyimbo imeneyi tili ndi bala ine E, kwina kusewu tikaona kulibe bala ine, tili ndi bala ine E, bala ine ina ndi E. Ndiye kuti tikawerenga ma full beat mkati plus bala ine ndiye kuti ndi 1 2
3 4 5 6 7 8 9. Ndiye kuti nyimbo namba 77 ili ndi mabiti 9. Mukhoza kupeza ngakhale mabala ine apakatawo mabiti sasintha. Mwachitsanzo bala ini bala ini iyi ndiye kuti 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ndiye kuti nyimbo namba 77 ili ndi mabiti 9. Menemo ndi mene timapezera mabits kuti kodi nyimbo iyi ili ndi mabits angati. Mukhoza kupeza nyimbo zina zili ndi mabits 6. Ndikhulupirira ndithu kuli nyimbo achina 206 ngati sindikulakwitsa. Nyimbo imene ili ndi mabiti 6. Ndiye nyimbo zosiyanasiyana ndikumaona kuti kodi nyimbo iyi ili ndi mabiti angati. Monga kale zilibe kanthu kuti simunayambe kumutsata dododo, zenezo zilibe kanthu. Komano mabits mumatha kuwazindikira ngakhale simukudziwa dododo. Nyimbo namba 211 tili ndi bala ini bala ini ndiye kuti ili ndi mabiti 1 2 3 4 5 6. Namba ya mabiti imatiwuzanso mmene nyimboyo imathamangira. Chotero tidzapanganso kutsogoloku tizaone kuti kodi nyimbo ya 2 bit imayenda motani, ya 3 bit imayenda motani, ya 4 bit imayenda motani, nanga ya 6 bit 9 bit iyenera kuyenda motani. Mulungu akudalitseni.